Neli pu phone besi nangchingki vetji pu alam le he. Oi. Koson, ese thangthe bo me muchotlo bo. Ese ba be. Kali, kali ese he, lam ningje, oi, lam ese je. Bang ya to muchotlo. Me muchotlo kadi. Hala. Oh, neli hala he ho, Welson Tisso si pu ho. Mada? Welson Tisso si pu ti. Oh. Chini bo nangli. Oh. Amen ya hilang lo. Oh. Li alam non lo ekdom nelitum abang si ning choi meme asonsi dokok le he. Hala nangliphan IT cell kisuman atum wrong information nangpi ajoine le neli ta therak thuduk alamsi nangchesong nangkok le he, nangchepene dun nangkok le he, nangchephai nangkok lake. Ama ahormu ke nangli le nangli ta lason kaningje amang phu e kali aphrang ta ilitum e puchi chini bomlo mati aphrang ta chingki phone mati ilitum ke. Sitame hala nangliphan bang rong komat to nangthan ne hala bang phu aphan le nangli chipu thek pulote hala aphan bang si kenep nangpo lo jo. Neke alam nangliphan ta news along la nangpaningje chailo. Ahormu ke wrong information si nangliphan nangthan rong mati. Lalo, ne neli hadak arjulo, inut banghini arjulo he, la J I Kathar sir kopi pusi laso apot bang ke kaningje plumlo laho, pu alam le he. Amatsi lake neke lason kaningje ambung, amonit ke kali, seta inut banghini atum pini kethan si lason bon la, pu alam le he. Amatsi ne ba, ante Kathar sir aphan ne korpo, ja seta ne arjulang, komatsi laso bang kethan ma laho, pu alam le he. Anke pare nangliphan nangpu meme athai avedet pu mati. Anke neli rat aphan than nangpo je, J I Kathar aphan amuka si than dam tap am pu bang neli pu longpo ke. Ene nangli chipu thek ma komatsi laso information nangpilo nangliphan. Neli specifically ne information nangpi amonit ne available bang. Dak neli hem amonit dopikpik jo. Oh. Bang chingki sai ko lapuson. Oh. Lapuson ahut anat karjudun long. Karjudun long pensi ningjedet le he. Oi. Neli ke. Oi. Oh, methang adunu dak le he. Hala, mane hala information nangthan amonit si chokchelo nangli chinep thek puson ne mesen ni pu alam le he. Oh. Ahormu bang ke. Ai, puthek ke neli ke. Mane ene lapu. Oi, oi, nama. Chichini nang na koson ma. Kali nelitum amonit dopikpik ke mati di. Ta la IT cell atum si nang. Nang sai, chingki sai po. Lahenlo. Kaprek ka. Oh, mane IT. Specific kali. Oh, mane neli matha bang ke laso alam aphan bang ke chepangsam nang ma pu ya le he. Oh, neli ke nangli men ne mention sedet ma jong le neli. Kali mention, mention, mention. Nangli men. Kali do, do, nangli pu hala Welson Tisso pu hala ik asopi aphan cholangrem der jer jangchok pu nangli kipu do. Oh, neli ni ave lason. Neli hala video well dokok mati news atum a video well he. Oh. Lasi nangli bang ke, neli akeme si matha ya le he, itum khei ya nangbong pu ning choi ret meme alam akam bang ke pajonmu mate hache pon nangnelo. Amatsi pine kachingki koson pensi rat aphan than paklar thu ma, ne nangli bang ke lasonsi matha nangpo ma pu nangpo mane nephan inut banghini atum mane IT cell atum ma komat atum ne mane laso alam nephan laso nangthanlo amatsi de ta ningjedetlo laso bang ke, lasi la bang ke ahok kali pu bang nangli pensi lam klar pi nangkok he. Ahormu bang ke. Neli lahenlo ti, neli lam klar ke piji account ta do-er ha, jema neli bang chingki sai alam si neli puchak ana. La, komatsi neli matha specific ave. Lake non lake kaningje chot le batai batai. Bang chethan jo po titi. Seta, hele he, seta. Neli office ke monit dopik dak ke kaita. Hele he, neli matha bai lapu le he. Dopik chethan joji dak ke. Lapu ason ason. Kaiketa neli kajat alam lake karjudun pet ta kali, seta ahut pen ke lahei alam ta nangklangpo, lapu henlo. Lahelo ti, mane alam bang la lahei neli purial ta the, avedet seta dubok seta, lapu, seta methang mane purial putang nelo pot, donrap atum anta, nang J I Kathar atum pen ta chemesen kai chingki ver amonit le kosonsi J I Kathar ta laso alam bai nangpudetlo nangphan. Lasi nangtum pu phone pen do pote phone pen chingki ra, nanat kachepangsam aphan le chiklem mo ekdom pu amat, Monit atum abang inut pen inut mane la J I Kathar sir aning oi abang oilo lasi nangphan ta nangpu abang dolo lasi abang ahok tin kok hi hala inut akesar inut thekser sir amonit si kaningje pinak apot. Chepakeng tha nangtum pusi nangpu le he hala puriar episar hai atum ta he. Epunu episar epai pen chenglok kadokave atum ta le he. Si. Lasi neli. Neli non ta monit dopik jo anke. Nangchingkidun aje piding je ta un-e jo. Kaide ni chong akam ta jo chelang. Lake la la. Election apart to. Lake la la he. Te neli pu abang ke direct lapu la nangli pen le mane apor mesen pulo tangte mane lam klar, the the ni bak pidat si keme ma pu alam le he. Oh, neli ke lake apo ingtan jo an rui e neli ning hang helo. Ne ningjedetlo, ningjedetlo pu ya lo ma. Oh, pu pedo ko nang neli ke specific pule ke pu ta kali. Kali, amen sunglo pu alam le he neli ke. Amen neli ni ave ti nangli men ke sung. Sung ho, sung. Nangli WhatsApp number dote neli nanglo-iklo di nangliphan hala video nangli ningjevek ke. Kelang thulang. Oh, la le he lasi. Amen sung si ti neli. Sunglo nangli hala news tingnedet ma pima pu aphan chotlo. Te mane nangli pen. La election det kelang thulang no mate neli la election si khub busy ho. Hele he. Mane neli akaprek pini arni aphrang phrang Congress sorkar ahut ta ningkan krepho ta madu pen ta charvo ave. Ako aphrang phrang bosta kachi-um, tovar suding suding Diphu angkang rong keng kedam ko-an an lone, nangtum ke vangpo lam nangningjelo, lok si ti mati ta netum ta lapu nangklem bomlo madu anta sorsa se, BJP aphan ho, Congress aphan ho ta neli ke nangli hem ta hala ke KCA ahut ta vangsi pu ahut ta narbak lo mati asavet kerap ta nangchohanglo. Laso ahut nangli ta kedam etong pu amat chingki prui prui lo mati oso ta. Ako ha Kheroni along chetong ahut ta nangli pen ta mohor hai ta chenep rapet chingki chethan ta kadokave koson son birta ma pu ta nangliphan ta birta nang-elang Karbi Recho hadak kachevoi ahut ta itum ke dun rapet lo mati hadak ta. Si na ning che-oi meme athai abang ave lasi nangli jongsi pherangke amei pha pen mane, lam klar chipidet pulo tangte hadak abang ya, apar ningjejetlo pu alam abang si pu nangpo lake, bang wrong information nangpi masi ahok tin koklo masi ta ningjedetlo pu abang ke ningje si me pu alam lo neli matha anke lal tangte puriar ta anta jo bang lapu inut sar muchot abang si ningjelo apot Karbi arat atum tangke mani po pu alam le nonke ingnek choidet ti alam lo jo dono si lo neli ta. Acha neli ajo serious telephone nom ta nangli thulelo. Oh, oh. Along ap. Neli ana chingkidun la. Oh, apor te nangli nanglo tha, mane nang call tha laso number along he. Oh, acha. Choi ke di. Neli arnisi ta rong arak pada nangliphan nang call he, mane chingki peme si nangpo ma anke nangli bang pene sai do ur kombon. Oh, amatsi anke ako nangli pede tension hoi ba, mane neliphan ta Bongo Sena pu nangpu kok mati. Hai nangli si, mane neli ke na. Nangli men, nangli si kaningje pu ta chinine de. Neli si la. Lahelo mane nangli nangpu kok, neli nang call nang chingki, mane ladak rong arak vang ma, jadi ma pu alam he. Oh, la, athema non haladak alu along ketok dam abang ke, la-an atum ta kursenem pusi nangtinot seta neli bang than lo mane lason ke kursenem aron mandetpo sitame alangtum aphan hanglo pote, la koson kopi pon ma pu abang ke alangtum pensi chini, itum me chinine pu alam si neli bang pulo he. Tame pu emek me theklong abang ke, lake lason penanso ikur isivet pote lake kursenem ason mandetpo pusi neli kepu ya lo ti, kadu enai than le he. Lahai abang ke. Neli apa telephone hotline lo jo bang. Nelitum election apot tangte lang kiro. To, to, to. Election to. Apot de. To, to, nangli mo apor do nang call ik tha de. Oh, to. Kichik tang do laso ateng do nangji puti. Anke nelitum lasi rong arak dam un-edetpo neli ke lasi neli kachoningri alo si nangliphan nanglolo recho kehai aphan. Chiklo jon apor nangpitha pu, kagos nanglelo bon. Nanglipo non, nanglile lang ante nanglipo non. Nanglilo. Kali pini jongjong asai abang ke, te kopilo lo ho, pini jongjong asai abang ke, ne chingvang rai pen chingki chethan patep patini long puson te me pari pu alam le. La, nelitum ke ladak, nomination a process anta jut kelang. Nelitum me nomination a process ta jut kelang, penap si, penap arni kangsam si jutji. Lasi nelitum ke latum adung dodunver nangkok jo. La seta nangli mai abang ke khibom mati lasi. Dak ke recho si nangkehang. Oh, pen dak ke. Abang ta me kikhi ta hedi. Me kikhi ta nelitum aphrang pen program pi-etlo. Halatum district administration atum an nang approve dun-etlo, halaso ateng si do nangji pu. Lasi me ke khibom nangkoklo, halatum nangke approve dun ateng ke. Hello ti, ta pini ason son abang ke ahokpet ke nangli non dak 11-10 baji along nangpale rok asonte ako non cheleng thuphi ta aram se un nang mati ho. Un-edetlo, nelitum pen manifesto ta kethik nang ke jo. Manifesto ka-ulaiji aphansi nelitum dak ingni phrong. Nangli si arni kepathik bonte tarik niphai 7 arni le pathik dia do pu, nelitum ke tarik 10 along 15 along si kehot mati. Neli pethik the throksi pu ke mano nangthan. Nangli si pethiklo pu nang, nang si 10 arni un-e. Kali neli ke arju ta arju longle. Arju longle neli ke la komatlo nangthan lake. Kali nelitum halason si lasi lason nang nak kolam lo lake neli ke, neli nangli nanghangji pu ta chinine le. Oh. Lake aphrang recho ta a-case ta pijut-etlo mati batai hini. Lasi neli ke nanghang non pu ta pupe lapen throksi arni pu ke lake Bongo Sena atum si nangthan arokom nangliphan. Lelo, Bongo Sena abang lake. Bongo Sena supporter atum si nangthan ko arokom. Nangliphan chingki noi, Bongo Sena alam le abang li mati ho, private lapu general si nangchingki mati. Kali nang non neli throksi arni si nangke nanghang tu pu neli kipu pu ke he. Oh. Bongo Sena atum dia pinchonglo arokom ti neli pupe ti lake. Oh, to labang alam abang lalo nangli ta aron kekroi amonit penap si non ta aron ateng klem nangji pu aphan si chingvai nang pu alam non nangli DC pen ason son klem nangji lapu nangji pu ta aron pen si kapholo lo. Nangli hala dak non recho nangkepha ta aron pholo nangkokpo. Pen non chibisar hindar non me aphrang phrang pajut-etlo pu ta non nangli laso non kepangbar pondet, bracket kebi pondet ta lata nangli Karbi pute laso along abang ke diya kachohang nangphan li kachepere, lake kachini aron aphan ke mati. Nangli ta chinilo lasi, bang batai hini recho batai hini laso Harsing Ronghang recho, lapen ke Ramsing Ronghang recho, hota laso nangbisar-et jut-etlo alam. La kachetok kechok pulo. Lasi, laso alam abang ke nangli judicial court anta nelitum choningri le ta apor nangpi titi ke mati di. Lasi nangli ta apor nangpi tha pulo, nangli kangsai ingsai peme tu pulo, nangliphan. Neliphan apor nangpi tha pulo, nelitum ta non ke election nangli amat ta election arum si do ke non ho. Lo ateng ke election arum si dolo nangli ta, neli ta lo. La Chief Election Commissioner a-order ateng si non ke ilitum klem nangkok di la election jutje tik ke lapu jo. Lalo ti, lasi nangli non ason Bongo Sena pu kali kalang Bongo Sena vanri no he, nangliphan kachingki Bongo Sena alam le chingki li mati. Neli ningjeje pinsi nang ningje ke ante hadak. Yo. Throksi arni pu kopusi neli kaningje try po. Laso lo bang. Ningje ante Bongo Sena atum si kapaningje toilo lake. To, neli le kaningje kali lake. Choiji, mane nangli, mane pute vangvelo pu alam lo pu pute neli to la recho to hana arjulang son son lo ne, mane komantu tong koson ne. Ai, mana arjunon, siki ta damlo hadak. Kalang di. Ne siki mane nelitum kachoningri ka-appeal. Apor nangpi tha chiklo ejon pu jo la. Dak judicial atum anta apor nangpipi ke mati di. Oh, ini ke neli. Laso ateng ke kachoningri. Mane lapu le ha, Kathar song ke, mane nangli pen neli ning choi nang pu aphan kali lake hamphang asong aphansi, hamphang aphansi keme aphansi klem mati di. Hoi, kalang lo di. Mane nangli, ini nangli jongjong pen ne neli, nangli hoi pen neli arju ingtung he, mane pu Karbi atum ke episo hana bracket along methang akur pime ma pino ma he. La, nang kabisar nangji alam abang ke telephone pen ke chebisar nangnelo. Lapu ma to, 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 to. Telephone pen ke chebisar si ke jok la di. Na neliphan hadak nangkehang ke mati, lasi neli dampo di. Oh. Mesti chiklo ejon apor nangpi tha pulo di. La lo. Kachoningrilo. Election dokok mati non ke. To, to. Nangli ta chinilo ke ante. Anke Chief Election Commissioner la. To, to, kali nelitum ta, klem nangji ke ante. Kali nelitum ta. La telephone pen ke chebisar no dak lo lake. Oh, ti, nelitum ta non recho along pale dambomlo, dambomlo, bialo jo recho ke along dambomlo. Kabisar alam abang ke telephone pen ke nangli ta ningje nangnelo. Muthe neliphan chiklo ejon apor nangpi iknon pusi recho kehai aphan neli lo lo-etlo, non dam-etlo, nanglepo. Oh, oh. Ada. Oh, to, to, lake, to. Lake justice ateng pensi nelitum ke klemlo, neli ta nangchoningrilo.